Құрметті чат қонақтар, құрметті серіктестер, халықтан алған батаға жетер ештеме жоқ екен бұл дүниеде. Рухыңды көтеріп, жұмысыңды ары қарай мықты жалғастыруға кәдімгідей жаңағы рухани байлықты беріп отырған халқыма алғысым шексіз. Бүгінгі таңда бір чаттың тыныс тіршілігі бәтелде қалай болып жатқанда міне видео түсіріп қысқа нұсқа өздеріңізге көрсетіп отырмын. Қаншама нәтижелер бар. Қазіргі қаншама нәтижелерді басым біріктіріп күнделікті салып отыруға бел буып отырмын. Себебі бізде күннен күнге жаңа бәтелдің өнімдерімен жақсарып жатқан, операцияға баруды тоқтатып жатқан көптеген жаңа өздеріне нәтиже алып жатқан адамдарымыз жаңағы саны артып жатыр. Ал көптеген жағдайда үлкен-үлкен апаларымыз өздері сотканы дұрыс ұстай алмайтындықтан ол кісілер аудио записпен алғысын айтады. Ал аудио записпен алғыс айтқан кісілердің жаңағы аудиоларын біз әр аудионы салып отырайық десек, өкінішке орай өтті WhatsApp-та үлкен памет алады. И оның үстіне жаңағы соткаларыңыз қата беретін болғандықтан біз қысқа да нұсқа осындай ғана шағын видеоларды түсіруге мәжбүр болып жатырмыз. Ал шын мәніне келсек, бательдің өнімдерінен бүгінгі таңда тазарту процестан өте отырып, жаңағы дәрігердің арнайы нұсқаумен қолданып отырған адамдардың нәтижелері толағай болып жатыр. Өте көп болып жатыр. Аллаға шүкір, Алла көп көрмесін. Денсаулықтарыңыз мықты болсын. Бательдің қол жетімді өнімдерімен өздеріңіздің денсаулықтарыңызды түзете отырып, өздеріңіздің жақындарыңызға жақсылық жасауға жар салыңыздар. Аллаға шүкір, бүгінгі таңда біздің жұмыс жасап отырғанымызға, бүгінгі таңда біздің өзіміз қолданып өнімдерге көзімізді жеткізгеніне 1 жыл уақыт болады. Тамыздың 5-і күні пункт видачамды жұмыс жасатып отырғаныма 1 жыл болады. Осы 1 жылдың ішінде алдымызда қандай диагнозмен, қандай адамдар келмет дейсіздер, қаншама төзімділікпен өздері шын жүректен денсаулығын ойлаған адамдардың барлығы денсаулығын түзетіп алды. Ал әрине бұл өмір болғандықтан кейбір кісілеріміз ақшаның мәселесінен боп бастап ішіп кейіннен тоқтатып алған жағдай бар, бірақ та көздері жеткендіктен қайта келіп те қайта жалғастырып ішіп жатыр. Әртүрлі жағдай болуда. Кейбір кісілер сенбей өзіміздің айтқанымызды орындамай өзінің айтқанын орындап кейіннен кеш түсініп ештен кеш жақсы деп қайта тазарту процестан бастап қайта бательдің өнімдерін қолданып рахмет айтуда. Бательге біз рахмет айтамыз. Осындай Горний Алтайдың таза табиғи өнімдерінің бар болғанына сансыз шүкіршілік айтамыз. Аллаға шүкір, Аллаға шүкір. Бүгінгі таңда осындай пандемияның кезінде көптеген табыстардың жаңағы жолдары жабылып, көптеген адамдар жұмыстан қысқартылып, немесе айлықтарын дұрыс ала алмай жатқан кезде денсаулықты түзетуге осындай Горний Алтайдың таза табиғи өнімдер Батель компаниясы қарапайым халыққа қол жетімді бағада беріп отырғанына біз 1000 шүкір айтамыз. Тура бір өзінің уақытында келген сияқты сезімді туғызады. Сондықтан бательдің өнімдерін қолдануға кеңес берем. Бательдің өнімдер әрбір өзім сияқты қарапайым халыққа қол жетімді бағада. Сондықтан келіңіздер, командама қосылыңыздар, өздеріңізді өздеріңіз жақсы көріп, отбастарыңызды сақтайым десеңіздер, бательдің арзан бағадағы сапасы өте жоғары өнімдерді бастарыңыздан бақайыңызға дейінгі, тердің ауруларына дейін, қан қысым, жаңа қанның түйіршік азаю, варикоз дейсіздер ма, жаңа тердің аурулары дейсіздер ма, түгеліне осы бательден ем табасыздар. Біз бүгінгі таңда бательдің өнімдеріне 100% сенімділікпен қаншама өзіміздің ағайын туысымыз, туғандарымыз, жақындарымызға айтып, сол кісілердің де денсаулығын түзетіп жатқан жайымыз бар. Сондықтан келіңіздер, қосылыңыздар. Бүгінгі таңда міне береке досымыздың өзі, Аллаға шүкір, операцияға дайындалып отырған кісі қазіргі таңда жаңағы бөрігін көкке лақтырып, Аллаға шүкір, осы өнімдерімді жалғастырып отырып, жаңағы ешқандай өтті алдырып тастау операцияға бармайтын болғаны достары боп біздерге дейін қуантып жатыр. Көптеген нәтижелер бар. Сондықтан осы нәтижелеріміздің арқасында біз 100% өзіміз
өнімге сенімділігімізді тағы да бір дәлелдегендей болып отырмыз. Сондықтан шақырамыз, командама қосылыңыздар. Қандай да жағдайда, қандай да сұрақтарыңызға 24-7 сұрақтарыңызға жауап беруге дайынбыз. Бәтелдің өзінде арнайы дәрігер кеңесі бар. Тегін. Сондықтан өздеріңіздің МРТ, УЗИ, тағы да қолдарыңызда қандай да бір диагноздарыңыз болса, өздеріңіз Наталья дәрігердің білікті маманның WhatsApp нөміріне жіберіп тұрып, өздеріңіз жауап алып шыдайсыздар. Міне, осындай мүмкіндікті қай жер беріп отыр? Тек қана Бател беріп отыр. Көптеген компанияларда жақсы дәрігерлер бар, бірақ та ол компанияның өзіне қойылмаған. Ол кісілер өздері осы компанияға келіп, өздері өнімдерін қолданып, көздерін жеткізген адамдар и дәрігерлер болып шығады. Ал Бателдің өзінде арнайы білікті маман отыр. Сол білікті маманның арқасында біз бүгінгі таңда тегін кеңес алып отырмыз өзіміздің жаңағы нұсқауларымыз бойынша. Өзіміздің жаңағы УЗИ-дан диагноздарымызды өткізгеннің арқасында біз конкретно нақты әр адам өзінің нұсқауын алып, тазарту процесті өте отырып, 5 күннен кейін, немесе 7 күн қолданып, немесе 11 күн қолданып, ары қарай емдік берілген нұсқауды қолданған жағдайда біздің результаттарымыз 100% болып жатыр. Сондықтан Бателге келіп, кем дегенде бір 6000 теңгелеріңізді жұмсап, біздің лимфа капстан бастауды сұраймыз. Лимфа капсты алған кезде біз қазір көзіміз жеткендіктен жасыл майымызды да ұсынамыз. Біздің жасыл май әрбір адамға жедел жәрдем болып табылады. Қандай кезде де отбасында жасыл майларыңыз код 65126. Бағасы 35% жеңілдікпен кімде-кім тегін тіркеліп алатын болса 1417 теңге тұрады. Ал былай да каталог баға 2000 теңге. О да менімше өте арзан. Міне хит болған жасыл майымыз. Сондықтан бізде керемет өнімдердің барлығы сіздердің қалталарыңыз көтеретін қол жетімді бағада табылатынын тағы бір мәрте есіңізге салғымыз келеді. Әрқашанда денсаулықтарыңыз мықты болсын, отбастарыңыздың тірегі боп, бүгінгі таңда аналар аман болса, аналардың арқасында қалған отбасы да мықты болатына өз басым сенімдімін. Сондықтан бүгінгі таңдағы біздің супер келіншектеріміз, супер апаларымыз, әжелеріміз, и қыз келіншектеріміз аман болсын, жастарымыз аман болсын, балапандарымыз аман болсын. Бұл жерден сіз жас баладан, 6 айлық жас баладан еңкейген қартқа дейін дәрумендерді емдік жолмен тауып шыдайсыздар. Өтті тамаша 13 бағытта жан-жақты қарастырылған халал, европалық жаңағы международный стандарт сертификаттарын кеден алған мықты таза табиғи өнімдеріңіз осы бір Бател деген компанияда топтастырып отыр. Өтті қолайлы. Сіз өзіңіздің тек қана жаңағы күнделікті әдетіңізден құтылып, Бателге бет бұрсаңыз болғаны. Сәт